Расул Гамзатовы райгуырдыл сӕххӕст 95 азы. Цӕгат Ирыстоны йӕ хорз зонынц бирӕтӕн, уарзон поэт у. Йӕ рӕстӕджы Цӕгат Ирыстоны куы уыд, уӕд федта Гӕздӕнты фсымӕртӕн цыртдзӕвӕн. Йӕ зӕрдӕ йын сӕнкъуысын кодта, ахӕм арф фӕд дзы ныууагъта ӕмӕ ныффыста йӕ хъуыстгонд ӕмдзӕвгӕ. Фӕстӕдӕр дзы рауад зарӕг. Чи йӕм фӕхъусы, уыдонӕй кӕй зӕрдӕмӕ нӕ бахъара, ахӕм стӕм разындзӕн. Бирӕтӕ сӕ цӕссыг дӕр нӕ фӕуромынц. Расул Гамзатовы номыл абон Дзуарыхъӕуы Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры цыртдзӕвӕны цур уыд кадджын мадзал. Йӕ саразыныл бацархайдта Цӕгат Ирыстоны хӕлардзинады хӕдзар. Ӕрбахуыдтой дагестайнаг ӕхсӕнады сӕргълӕууӕджы. Мадзалмӕ ӕрбацыд бирӕ сывӕллӕттӕ, фӕсивӕд. Кастысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтой йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Республикӕйы хӕлардзинады хӕдзары сӕргълӕууӕг Кочиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Расул Гамзатовӕн Цӕгат Ирыстоны стыр кад кӕнынц. Йе мдзӕвгӕтӕ та сты зондамонӕг ӕмӕ хӕлардзинад тауӕг. Йӕхӕдӕг Расул Гамзатов канд дагестайнаг поэт нӕу, фӕлӕ, дам, у Уӕрӕсейы поэт, ӕнӕхъӕн дунейы поэт. Уый тыххӕй ма йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ӕрцыдысты тӕлмацгонд бирӕ-бирӕ ӕвзӕгтыл. Йӕхӕдӕг Гамзатов райдыдта фыссын, 10 азы куы йыл цыди, уӕд. Ӕмӕ мын ам цы сывӕллӕттӕ кастысты йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕд гӕнӕнимӕ иу 10 азы фӕстӕ дзы равзарид иу ахӕм поэт, куыд Расул Гамзатов Ирыстоны.